Бір пайтлары, мен Қарақалпақстанда мәдениет мойнағдан башлаймыз дегенде, хеч кім ұшанмасын. Арадан жүді кем вақт өтті, лекен мойнағдан мәдениет дегеніміз, Құдайға шүкір, амалда. Көңілден су ішеді дегендек, мен ашу біз Қарақалпақстанға су ап келеміз. Қарыдан от келген хар бір ұскунамыз, бір сум кеткен мехнат долларымыз, яке ягана, немеге қызмат қылыш керек? Базар тапшы үшін. Ишлеп чықарған мақсулатымыз экспорт қымас екен біз, у келген инвестиция кәтті құржым болып, аяғымызға кішен болады. Хар бітті қабыл қылған хар күнгі қарар, фарман, Қар сапар қол қойғанда, Қарақалпақстанда, Мойнақта, Кегелейде, Қанлыкөлде, Қараөзекте адамлар менге қандай баға берер екен деп қол қойған. Инвестицион жазбадарлик болмас екен, у дәулет рувожланмайды. Agar tahlil qilsak, Qoraqalpog'istondagi bo'lgan o'zgarishlar taroziga qo'ysak, oxirgi 40 yilda ham bunday o'zgarish bo'lmagan. Bitta qurilishni olsak, Qoraqalpog'istonda 45% ga o'tgan yilga nisbatan ko'paydi. Birranda viloyatda bunday o'sish yo'q. Mana shu Qoraqalpog'istondagi Шу заминда яшаган буюк халкты мехнаты аркылы мана шундай өзгерешләр булыды. Шуның өчен мана шундай буюк халкка рәхмәт ва тәзим димәкчемен.